Bapak Ibu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man azzama maulidi, kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah." Kato Rasulullah, barang siapo di antara umatku, bahagia dia, senang hatinya, ikut dia membesarkan peristiwa hari kelahiranku, kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah. Orang ini nanti akan mendapatkan pertolonganku di akhirat. Artinya, orang yang sanang hatinyo memperingati Maulid Nabi akan mendapatkan syafaat di akhirat nanti. Baa urang Piaman, lai aja awak syafaat Nabi? Baduo jawab. Lai suko awak syafaat Nabi? Awak lo diagiah pulo lai. Baik, syafaat itu apa? Kalau bahaso Minang itu, Julino, syafaat tu bahaso awak e sentiang nan ka mambilai. Lamah nan ka manaua, katua, anyuik nan ka manyonsong. Manyonsong miteh ado ni. Di ma kampuang ni, Singgiang. Asiang-asiang je dia tu. Kalau bahaso Piaman ni, bahaso Indonesia kurang pas. Nah, oke. Ya, oke, itu masih tipis. Dunsanak ambo urang PKDP yang barado di Selatpanjang atau Kepulauan Meranti Riau ini, tolong baliak. Nan dikatokan syafaat sentiang nan ka mambilai, kurang nan ka manukuak. Nanti bapak-bapak ibu, kito mempunyai suatu keyakinan bahwa di akhirat nanti kito ka ditimbang. Namonyo nanti Yaumil Mizan, hari di mana ditimbang pahalo jo doso. Kalau kini, ibu-ibu, urang PKDP namo, kok kini ditimbang bantuak ko, ah. Ambo lakukan aja. Ma awak lai picayo awak maso nanti ado Yaumil Mizan atau nanti ado hari batimbang pahalo jo doso, lai picayo awak? Ha, ditimbang nanti ko ni. Partamo di Niroy ko dulu, ah. Niroy, urang Piaman nan marantau di Kepulauan Meranti, Selatpanjang, Riau, siap. Ha, ditimbang. Dia cameh sakali ni. Dah bawa aia tu. Timbang, kiro we pahalo ni ko dek nyo mangkuik nasi lo tadi kamari. Ni kuik nasi ni. Ah, ndak ado lo kuik nasi lah. Ah, makan nyo lo dulu tu tau. Inyo lo makan. Ah, nyo dek sato lo Maulid Nabi ko, dapek pahalo di uni reko, dapek pahalo di nyo 5 ton. Banyak pahalo dapek uni ni. 5 ton pahalo ini. Ki, kok dak ado malam tadi ko ni? Kecil ni sapo lo tadi malam tadi? Oh, kok malam tadi dak ado. Lai lo malam tadi, lai lo target itu. Nah, sudah tu, naiak doso. Kiro doso e uni reko 5 ton satangah on. Kiro nyo pagunciang kiro e. Banyak doso. Kiro pengadilan darurat mangatakan, bilo banyak doso pado pahalo, naraka. Masuak Niroy ka narako. Tanang ni. Lah tibo di pintu narako, kato Rasul, "Eh, malaikat, ya, ada apa? Ini ke mana?" "Neraka, ya Muhammad." "Tunggu, wahai malaikat, ini umatku." "Terus bagaimana?" "Aku lah bajanji dulu. Barang siapo nan sanang hatinyo, bahagia dia, ikut dia membesarkan peristiwa kelahiranku, maka aku beri mereka syafaat hari ini." "Terus bagaimana?" "Jan masuakan ka narako, timbang liak lu." Onde ko lah, lampia masuak narako, lampia mambuah lai. Ha, di-stop. Ha, dek lai sato Maulid Nabi. Nama indak, nama, kalau paja nama bid'ah-bid'ah tu, bak lo nasib paja tu kan, nah. Sia ka bagi syafaat? Inyo Maulid Nabi nyo dah tolak. Ha, ni reko lai dek sato. Ha, ditimbang pahalo. Iyo, barek ka kida. Barek doso yo, Pak. Ha, Rasulullah berjanji akan kok sentiang dibilai, kok lamah ditawua, kok kurang tambah. Maka Rasulullah dengan bijaksana, ditimbang pahala dan dosa, kironyo banyak dosa, tapi saketeknyo, Bu, banyak, eh, saonnyo. Tapi kalau doso 10 ton, pahalo ndak ado, ah, tu ndak ado carito ditolong. Balambuiknyo lah narako tu gitu. Inyo kan sentiang ko kurang saketek, ah, ko sarawa sentiang udah ko bisa ditambah. Tapi kalau siko sarawa, baa manambah? Apolagi paja ndak basarawa. Di ma latakan sentiang tambah? Inyo kalau manambah ko lah ado singgoan. Kurang saketek baru tambah. Tapi kalau ndak ado sakali alah, di ma disangkuikan? Di ma disangkuikan jo? Ndak ado sarawa alah jo. Ndak ado ibadah itu, apo yang ka ditambah? Ni paham ibu-ibu tu? Bapak paham aja, ibu-ibu kadang ndak ngerti. Akhirnya Bapak Ibu, tambah dek Rasulullah. Ah, ini malaikat lihat ini. Ah, timbang sadang model itu, ditambah dek Rasulullah sorbannyo. Ah, lah barek ka suak lah, sarugo, sarugo. Masuak ni lah sarugo. Ah, lah mujua elok ni sarugo. Lokasi main, cek. Ini masih yang main ke lebih ni tu. Alah, masuak sarugo, jadi ikut jo ko, masuak sarugo. Ciek, Bu. Dah tu diimbau lo, ciek lai, jo Indo diimbau lai. Ajo Indo, nah main koa, main teh talua, main domino, jadi kadai sampai jam 2 malam. Iyo, piro-piro ambo ya. Ah, dipanggia jo Indo lah, ya. Indo lah mulai mangigik pusek. Manjual beteng, tak ada jo. Manang banyak. Kok main catur, silakan. Minta-minta refreshing, silakan. Tapi kalau lah ka manjua beteng jo, ancak pulang kampuang. Baluruih-luruih jo awaknyo. Jauah anak pai bampok ka Maranti. Nah. Iyo, luruih kalau ka bampoknyo, ah, iyo panas. Tapi kalau sekedar refreshing, mancatur, masak-masak kapalo, silakan. Ah, kok ketua bana main chip, ah. Ah, kok ndak buang kalau cetek. Ah, kok cetek bana main anu, main chip. Ah, siang-siang je kan tu. Anyo ka masuak sarugo lo rencana e lo. Main chip rajo. Ah, ketua, caliak ketua. Kalau ketua lah main chip, alah habih ko masyarakat sudah lah. Kau main, kau main lo lai. Ketua main chip, ya kan? Tapi ndak mungkin. Ndak mungkin, ndak jelas. Nah, diimbau. Jontek diimbau. Eh, ndak jontek doh, Ajo Indo. Jontek diimbau nan katigo. Lah habih wakatu ko ndak. Awak takuik, Ibu, bisuak awak ka karajo ari Sinayan, bisuak tu lamo lah mangaji. Nah, Bapak Ibu yang menghormati, ditimbang. Kiro laki-laki ko banyak pahalo daripado padusi ni, Roy. Ha, ni Roy tadi lah limo ton je lah. Ha, laki-laki pahalo banyak. Sabab laki-laki ko magiah bini balanjo, pahalo juo. Magiah anak balanjo sakolah, pahalo juo. Manguliahan anak, pahalo juo. Basadakah ka tuangku, bapahalo juo. Tadi pagi lah diagiah teh talua, kopi, apo pahalo sadolahnyo. Atau laki-laki banyak pahalo, eh. Kalau bapadusi ko doso banyak. Lah bapadusi mangecek badoso juo. Bagunjiang badoso juo. Mancacek samba urang badoso juo. Manelepon laki urang tu lah badoso bana. Ah, tabukak rasio, Pak, aja lah. Kalau padusi itu kajo, eh. Lah tantu nan laki urang, dah, dah, kan mantan awak dulu. Mantan dipanggaan, eh. Ah, kiro dapek dek Jo Gindo pahalo, Bapak Ibu, 20 ton dapek pahalo. Banyak pahalo. Lah ka masuak sarugo lo rencana, eh. Kiro, eh. Naiak doso, eh, lo. Sagalo urang nan sato main di kadai tu nyo dapek doso lo. Sahane. Ah, eh, jan galak-galak jo, Wak. Awak dipagalak lo, Jo Gindo bisuak batutuik kadai ko lai. Dah dapek pitih talua lamak lai. Ah, naiak lo, Bapak Ibu. Naiak lo doso, eh. Kironyo doso baliau, Bapak Ibu, mamacu lo kateh. Pahalo 15 ton, doso dapek 15 ton satangah ton. Wah, banyak lo doso kiro. Masuak lo ka narako rencana. Rencana, lah daftar jo, lah DPO. Kiranya Rasulullah datang lagi, "Ini umatku, malaikat." "Ya, kenapa? Mau ke mana?" "Neraka, ya Muhammad." "Tunggu sebentar. Ambo berjanji, barang siapa yang ikut Pas dosonyo banyak pado pahalo, diturunkan sorbannya dan dibantukan. Ah, ini. Wahai malaikat, caliak ka ateh rang tu, ah. Jan ka bawah caliak, ah. Mancaliak malaikat ka ateh. Malaikat agak gandiang gitu sajo. Ambo ari kicuah Nabi. Alah, caliak ka ateh. Ah, diturunan Nabi sorbannyo. Pandai kau, wahai malaikat. Alah, barek pahalo indo mah. Alah, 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 indo. Suruah surga, surga, suruah surga. Lah, labiah sagalo doso, bakoa, labiah. Ah, masuak surga lah duo, Pak. Masih dibiarkan. Ah, nan katigo, diimbau lo, ciek lai, nan padusi lo lai. Uni Jariah Nun diimbau lai. Sialah namo urang kini. Ah, Dewi, ya, Bu, ya, Pak. Timbang, banyak lo doso. Ditambah lagi dari Rasulullah, masuk juga ke surga. Cukuik ka ampek, malaikat protes. "Hei Muhammad, sudahlah. Alah jadi ko umaik tigo ko ang tolong urang. Kalau model ko caro, tu tadi ni, bara doso, nak masuk surga juo. Yang indo banyak doso, masuk surga juo. Tu, uni tadi tu, nan terakhir tadi. Dia jadi nun, masuk surga juo. Masuk surga juo. Jadi bagaimana? Udahlah ya Muhammad, sudah tiga ini. Terus bagaimana umaik ambo nan banyak ko, Pak? Alah tu, kalau model ko caro, Muhammad, ndak ka surang juo umaik iko masuak surga, masuak narako tu. Masuak surga sadolah. Memang itu niaik ambo, kato Muhammad. Ndak bisa. Terus bagaimana? Lah sudah juo manolong urang ampek ko, wahai Muhammad. Ndak bisa. Ambo kalau ka batigo ko juo manolong umaik, kalua ni roh tadi dia. Ko gaek lah, sanang lah surga. Kalua baliak. Jo indo kalua baliak. Jadi anu kalua baliak. Kalua baa mambaik, aniang lah galian kalua. Alah, manggok-manggok sajo, jadi indo kalua. Bagaimana ya Muhammad? Hari ini kalau saya tidak bisa membantu umatku semuanya, biar saya ke neraka. Wahai umaik, ayo kito ka narako. Wah, malaikat manggigit tu se, mancaliak Nabi ka narako. Wah, umaik masuak narako, baa ganti. Lapor Tuhan, ada apa? Ini Muhammad demo, ya Allah. Kenapa? Umat lah batigo, barampek, doso banyak, ditolong masuak juo sarugo. Jadi hari ini bagaimana? Aku protes, mako aku tagahan. Kini bagaimana jadinya? Kato malaikat, Muhammad beserta umatnya, wahai Allah, mau masuk ke neraka semuanya. Ha, kato Tuhan, hai malaikat, ketahuilah malaikat, tahukah engkau, bila Muhammad ini masuk neraka, neraka tu ka dingin. Muhammad kalau masuk narako, Bu, api narako tu langsuang dingin. Jo api Firaun dipanggang lai. Paja-paja tu gaya jo dipanggang. Nan mausia-usia urang awak tu, nah, tu kan dipanggang nanti, Bu. Ya, paja tu, eh. Firaun jo, Untung Aidit jo dipanggang, pengkhianat negara. Ko siapo Firaun ciek lai? Ko Namrud gai jo, baa? Terus baa? Kini, wahai malaikat, jemput Muhammad, katakan pada Muhammad, "Tafadhal, silahkan Muhammad, umat engkau diserahkan kepada engkau hari ini." Tabang malaikat, syuta. "Ya Muhammad, sebentar." Ah, ka baa lai? Tuhan berikan salam. Ada apa? Hari ini, Muhammad, seluruh urusan umat engkau, silakan engkau urus, ya Muhammad. Baa takana dek engkau. Ah, kata Nabi Muhammad, ayo dang tu, bana tak tadi yang sabuik. Jadi lah salasai sampai rumah. Maka Nabi menjamin, "Kullu ummati dakhalal jannah." Seluruh umatku pasti masuak sarugo. Baru sanak liam buah masuak sarugo. Yo bana, yo bana lah ko. Masuak sarugo buah. Sarai Bapak Ibu, yo bana maikuik Muhammad. Kalau masuak sarugo jo ambuah jo, jo, Pak. Urang kapia tu, ah. Masuak sarugo ambuah, Pak. Tapi syarat masuk surga itu apa? Amuah batuhan kapado la ilaha, amuah banabi ka Muhammad, amuah maikuik suruah mantian tagak. Maka inilah rahasia Maulidur Rasul. Kito, Bapak Ibu, bagaimana kita bisa menjadi kepribadian yang lebih baik? Mari kita taladani Rasulullah. Rasulullah tu bukan main-main, Bu. Tadi dibacokan dek qori terbaik kito. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun." Sesungguhnya, demi sesungguhnya, pada diri Muhammad itu ado contoh tauladan yang baik. Tapi sayang seribu sayang, wahai urang PKDP, wahai urang Minang, dunsanak ambo, kadang-kadang kito ndak begitu kenal dengan Muhammad. Muhammad itu kepribadiannyo sungguh indah, Bapak Ibu. Sebagaimana juo ambo sampaikan di acara-acara besar, Muhammad itu sering disakiti jo bino, sering dicaci. Tapi Nabi Muhammad itu tidak pernah mencaci. Sering dicaci, tapi tidak pernah mencaci. Itulah Muhammad. Sering disakiti, tapi tidak pernah menyakiti. Ini terang ada jo tu. Angguk-angguk aja. Iko lun bisa kito contoh ni dah. Kepribadian Muhammad seperti ini. Kalau awak dicaci, manga Muhammad Arif, manga Ustaz, manga Huni, awak dicaci, ciek curang, limo jawab dek awak, apalagi urang Piaman ko. Cubolah urang Piaman ko lawan mangecek, kalau ciek kesalahan, yo sakubuah kesalahan awak dibacok. Apalagi ni roh awak. Kalau Rasulullah diludahi, digado jo ciri unto, dibunuah gai, difitnah, dicaci maki. Tapi ndak ado pernah basobok sejarah bab Nabi mancaci sakalipun. Ndak pernah katemu, Bapak. Silakan cari aja kapan Nabi mancaci dan kapan Nabi manyakiti. Tapi Nabi dicaci tiap hari, Nabi disakiti setiap saat, Bapak-bapak, Ibu. Ini tauladan kita. Ini kita sebagai umat Muhammad berbangga dengan lahirnya Rasulullah Habib Mustafa Muhammad. Ini tahun politik, Bapak Ibu. Kecek urang tuo-tuo kito, kalau ingin awak tarang dama awak, silakan. Tapi dama urang jan diambuih. Ni tahu dek awak dama? Dama nak tentu ni. Damar, damar. Ndak dama sarang doh ni, dama nan pakai minyak tu nah. Togok ado ni namo e. Ayo lampu togok. Takana ni. Lampu togap namo e. Ah, lampu togap awak. Kini kan nan bermasalah lampu dijalek, lampu urang diambuih, itu nan masalah, Pak. Inyo nan batuanyo. Jokowi nan batuanyo, Prabowo salah, Anies salah. Urang Anies tak kato lo, ha, Jokowi, Prabowo salah, anu salah. Inyo nan batua, ndak model itu caro e doh. Bia jolah urang tu, tapi dama awak tu dipatarang. Walaupun partai awak berbeda, walaupun suku awak berbeda, ndak paralu mamburuakan urang sabalah. Awak kan iko masalah di politik ko. Urang ko ado mika salah sadolah. Ko urang ko bilo dicaliak ko, kalau caliak muko rancak bawa, cuma caliak salah nampak buruak aja. Caliak lah, salah kamari cak, tapi caliak tu, ah, nampak anu kai. Ah, jadi sasabuik lu itu ni, anu lah. Itu model manusia ko. Ah, dia apa-apa itu. Tahun politik ini, silakan awak berpacu berkebaikan. Tapi sekali-kali jan mancari buruak urang. Kini kalau lumrah jo nyo ko, kalau lah tahun politik ko, anu di urang iko, iko salah e. Anu di awak rancak sabalah e. Kalau mak pauik awak e, muh e. Inyo nan batuanyo. Nah, kalau mentauladani Rasulullah, minimal awak pakai jo undang-undang kampuang awak. Daripado mampagapuak kabau urang, rancak mampagapuak kabau awak. Amo ka sungguah pado. Kini kalau jaleh, Bapak Ibu. Calon awak jaleh urang aja mah. Abih ko tu awak urang lain-lain ni manang. Mangai paja. Awak sabanyak ko, ha, ndak dapek kurisi gak ciek je ko, ka malu muko ka diadokan ko gitu, ah. Ko jo teh, jo, tu galak-galak jo. Jak tadi galak-galak jo. Tuangku, urang bapiti, Tuangku. Ciek suaro tu 200 ribu, Tuangku. Awak caleg, awak ndak ado bapiti doh, baca. Ha, iko lo masalah di lingkungan. Bisuak ka pilu tibo di bawah. Bara urang isi rumah ni? Balimo, ko sajuta. Bara urang ko? Baduo, ko 500. Aha, ambo sarankan, nan rasaki jan ditulak. Dah imo lah. Kapa palu tanyo sih, ikhlas pada? Ikhlas ati mo. Urang baragiah ndak ditarimo tu, lai lo panganai beko, Bu. Bagiah ambo caleg. Ha, tu bagiah ibu piti 200. Ha, dak ibu tarimo dah? Tarimo se lah. Kasih, ya kan? Ikhlas kan? Ikhlas. Api nan di hati wak jan diubah. Murah bana harago wak tu, masak 200 ribu 5 tahun awak dibayia. Kan andia lo apo do caciang tu, Bu? Caciang je ndak sandi tu, Bu. Caciang tahu ibu caciang? Urang Piaman tahu caciang, caciang ndak sandi tu, Bu. 5 tahun 200, atau pun 10 juta lagi awak nambah, Bu. Pina piti ditarimo juo, rasaki baa lo, Bang. Rasaki 200, 300 awak tarimo. Awak itu kelemahan ko, caleg awak ko ndak pernah magiah awak pitih ko. Ah, caleg urang tu diagiah awak pitih. Baca itu. Iko masalah ini ko, calon dah. Nah, sekarang tingga 2 miliar, mana ni? Iyo. Tapi 2 miliar tu kalau awak jadi anggota DPR 5 tahun, lah gaji 2 miliar. Nah, kalau lah satu kali periode, ini gaji 5 miliar saperiode lah. DPR gaji 9 juta. Korupsian ka dikorupsian. Lain lah korupsi sasenek, Bapak Ibu. Iyo, tu apo lo, inspirasi. Apo namo tu, uang namo tu? Uang pokir tu didata lo, bajalan sakian, sana bajalan sakilo, dana turun 300 juta. Ah, dibuek kateh 500 juta, bisa korupsi. Kalau bisa jadi, tapi kalau gaji ka diaruan ya, Pak, tekor. Kalau maagiah urang pitih 200 ciek suaro, tekor, Pak, kalau jo gaji. Tanyolah anggota DPR. Suaro Bapak Ibu 1.200 atau 2.000, kali 200 bara pitih Ibu tu. Bilo kan 2 tahun, 5 tahun berhenti, eh. Nah, jadi saran ambo urang Minang ini keluar dari tema, tapi iyolah Bapak Ibu, setuju masa sambutan tadi model itu ya, kalau awak lah saiyo sakato, kateh kito samo mandaki, ka bawah samo manurun Bapak Ibu. Kalau ado caleg awak, pado nan di urang rancaklah nan di awak. Ambo ndak tim sukses gitu, Bu. Ko tongku ko tim sukses sakai, no. Tongku tim sukses urang P3 tidak. Cuma karano ambo lah bagian dari urang PKDP, ambo lah urang Minangkabau siko, iyo tabana lo di ati ambo, Bapak Ibu. Tantu iyo wakil awak tu awak lo nek. Oh, gedung ko kan sabananyo sagalo awak di sas. Sasnyo 20 urang ni rancak awak tu lah. Lah mumuak kayu. Kan mau yo begitu lah. Lah mumuak. Sabananyo kalau jotek sorang lah salasai buek dek ko. Karena tapi kebersamaan tu penting sabananyo dek. Ah, kalau ado dewan awak tu bisa jo pokir kan 1 juta dek ko. Ah, 1 juta tu kecil dek ko pokir dek ko. Apolagi DPR provinsi wah. Ndak 1 juta lo, bisa 300 juta sakali pokir. Tapi yo nyatakan kebersamaan kita. Nah, kembali baliak ka Maulid Nabi, beko tuangku kan bangih, so, masih. Ah, lah bangih lo urang lain ka ambo. Bapak Ibu kaum muslimin dan muslimat di mana saja berada, jadi kini mentauladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kewajiban bagi kita umat. 12 Rabiul Awal 571, Rasulullah dilahirkan ke permukaan dunia. Zaman kebodohan, zaman jahiliyah, zaman tanpa peradaban, diutus oleh Allah Rasulullah ke permukaan dunia ini, semuanya mendapatkan rahmatan lil alamin. Maka dengan hadirnya Rasulullah, dengan hadirnya Muhammad bin Abdullah ini, maka terbukalah hati umat, mendapat rahmatlah seluruh alam ini dengan datangnya Rasulil Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sungguhnya aku ini diutus oleh Nabi untuk mamelokan kalakuan manusia. Tando baa, Ibu, tu? Tando kalakuan awak alun elok lai, Bu. Ah, bantuaknyo. Urang Piaman lah pulo. Iyo lah, ancak-ancak bantuak ni lah, ado buruak dah. Apa yang membuat manusia itu mulia, yang membuat manusia itu derajatnya tinggi, bukan kemewahannya, bukan kekayaannya, bukan pangkat dan jabatannya. Yang mulia itulah tingkat ketakwaannya kepada Allah Subhanahu. "Inna akramakum indallahi atqakum." Baso Piaman, urang nan paliang mulialah urang yang paling takut kepada Allah. Urang paliang kayo alun tantu mulia ni, Bu. Banyak urang kayo, Bu, nan hino di dunia ini. Nan paliang hino bana urang kayo campilik kariang kaja balapia. Pitih sambuah tibo dunsanak e babaso gak 5.000 namo. Paja namo. Galeh je musti ni, ado nan hameh, nan baju, ado nan sate galeh. Banyak galeh. Tapi tibo ndak ado babaso pialah je. Wak pulang lo moniang, kau nak kali mo. Kalau bodoh sah bapak ibu, jan diagiah nanti. Ambo ka PKDP ko mangaji ndak diagiah-agiah, ndak paralu. Beko pulang tongku mukasi tongku alah tu, kalau ndak sagan awak. Kadang-kadang kan urang salah tafsir. Kalau Muhammad Ali tu diundang baralok, tak bayia. Ndak ado bayia-bayia tu. Lah diundang ase awak dek dunsanak, lah basyukur ka Tuhan. Mangalo bayia-bayia bagai. Tapi yo, ingek-ingek juo lah. Astagfirullah. Alah, bo, lah takantuak awak. Lanjut. Iyo, mak nanda ado jam 10. Ya Allah, nah, lo, nah, kalau di sas malah ko ado jam di ateh nampak, biaso sampai. Ko alah ngaji 2 jam. Oh, di nampak jam. Di bawah, oh, di bawah Raja Wali ko jam dia. Alah, jam ajo di nampak, masih ado 15 minik ajo. Sengaja gitu, ya, ya dah. Nah, kembali baliak ke persoalan kita. Jadi kini tema kita tahu ko, mentauladani Rasulullah supaya menjadi umat yang bermanfaat. Sebaik-baik umat yang bermanfaat tu umat yang bertakwa kepada Allah. Jadilah urang kayo, jadilah urang bapangkek, jadilah urang yang sagalo macam di dunia. Tapi pastikanlah anda diridhoi Allah. Pastikan perbuatan kita halal, nan dimakan halal, bialah ndak kayo ge, Pak. Kadang-kadang awak mancari kayo tu ndak takana lai antah halal, antah haram. Awak kadang mancari pangkek, ndak takana lai antah halal, antah haram. Kiro kalau awak bapangkek gara-gara yang haram, sagalo yang dapek dalam pangkek itu hukumnyo haram. Awak ingin anak awak jadi polisi tu ko. Kiro disogok, dulu kan ado zaman sogok manyogok, kini tak ado, tak indak ado. Lai juo lai, jan sato-sato lo ni tu. Terus terang aja jadi gitu. Anak awak lah cukuik saraik tu. Tinggi badan 170, gigi barasiah, badan sadang elok, jalan nenek ndak maengkang-engkang bana doh. Lah luluih sabana e tu, utak e ndak andi bana doh, Bapak Ibu. Kiro dimintak lo dalam tu pitih 300 juta. Awak ni angok anak awak jadi polisi. Ah, dia lah dijua sawit awak 2 hektar tu, je. 2 hektar tu tajua 300 ni, Bapak Ibu, kalau sawit buah pasie. Kalau sawit lah babuah, sahektar salasai tu. Disogokan supayo anak awak ko jadi urang jo deh. Jadi polisi juo anak awak ko deh, tu jadi tentara juo deh. Luluih deh. Bana buek je lubang masuak angin kin. Disogoklah 200 atau 300 juta. Barasiah. Pikir dia 200 juta, nomor kalua. Anak awak luluih. Jadi apo tadi tu ni? Jadi palisi. Ayo, atau jadi tantara. Tahukah ibu-ibu, tahukah apak-apak, lulus tadi dek basogok, tiok gajian tanggal 5, hukum pitihnyo haram, karanonyo masuak gara-gara diso. Ha, baribu tu. Ba tu makanan haram anak awak tu. Kok bacucu nanti babini, urang bini e. Nyo kan babini nanti ko. Dapek dek urang bini e. Urang ni tu urang. Ah, anak e urang lo tu ni. Ah, lah makanan haram lo tu ni. Haram, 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 haram. Ah, bilo awak anak ka dapek anak yang cerdas. Mak ayah e mako kanjai bapangkek dek basogok, sagalo harato nan dapek dalam pangkek tadi, hukumnyo haram, dapek haram. Ha. Mati lah lai. Itu balo ndak mau sampaian, ambo luri-luri bae, Bu. Awak kan dek arok ka dapek pangkek, ko tangku, dek arok ka mulia. Ah, bialah. Minta pitih 200 juta kecil ko tangku, mangado ti 500 ni carian pitih. Asa anak den jebol jadi tantara, jadi polisi. Ayo. Cari lah digadai-gadai sawah amak ini gadai. Pai kampuang dicari sawah amak e. Sawah, sawah, ndak sirawa doh. Siang-siang jadi. Sawah amak e. Uni sirawa doh dia pulo siang-siang. Pulo si itu dia kan. Awak lurui-lurui nyo jo takama-kama apa kan. Alah, digadai sawah amak ka Sungai Giringgiang. Wah, Singgiang banyak tu. Banyak mah Singgiang kan nampak wajah-wajah Singgiang di bawah. Ah, Singgiang, Sungai Limau, oh, Kampuang Dalam, itu tu nyo pakai DP ko lai. Oh, Gualuang. Kurtaji dulu. Nah, Kurtaji. Ayo tu urang Kurtaji, Pakan Sinayan, urang tuo ngaleh lado lah ni nak. Capek kaki, ringan tangan, salero buruak lapeh juo. Uni urang Kurtaji ni ko. Oh, patuik lah bantuak Kurtaji tu. Ambo lamo tingga Kurtaji ni, an tingga di Talogondan ambo tingga ni. Talogondan kan tu ni nak sakian jambatan mo ni. Oh, dado ni pembohong. Ah, di gombal lewat salah rumah lah tu. Awak lo kan kicuah, hai wajah je lah, mangicuah nampak, eh. Awak ni kicuah, eh. Ah, tu bantuak bersih mana je. Diadokan awak kicuah. Abih tu lagi nak diadok, adok, mana kan dibuek tu. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Lah, kembali ke persoalan kita, Bapak Ibu. Mentauladani Rasulullah artinya apa? Mengikut sunnah Rasulullah. Kenapa harus begitu, Tuanku? Satinggi-tinggi tabangnyo bangau dunsanak, namun pulangnyo tetap ka kubangan juo. Salamo-lamo awak iduik, tetap innalillahi wa inna ilaihi. Ni lah bara umua ni kini. 22 lah. 22. Ka jadi nak daro lo pangana sakali lai. 20 umua bantuak lah. Lah? Oh, 60, lampia mo ni. Lampia bahagia. Iyo, artinyo kalau nak 60, kalau ikuik sunnah kan 3 tahun lah itu nyo. Nabi Muhammad bara umua, Bu? 63. Ah, ko ni ko lah 60. Ah, 2006 mati yo. Iyo, kini 2023, 2026 putuih. Ndak baa-baa ge doh ni. Ah, kini di loro no umua ni 100 nah lah. Kalau 100 umua ni remo, kini lah 60, bara tingga lai? Ngan 40. Tahun, tahun, tahun. 39 tahun dari 40, bara tingga, Bu? Nantu ribu tu dah. Ambo kali tigo SD lah jadi nak daro sedih. Umua kakak kito ko lah 60. Andai kato umuanyo 100 tahun, bara tingga lai? 40. Pakai tahun, tahun, tahun. 39 tahun, bara tingga? Satahun. Bulan, bulan, bulan. 11 bulan, bara tingga? Sabulan. Minggu, nggu, nggu, nggu. 3 minggu, bara tingga? Saminggu. Hari, hari, hari. 6 hari, bara tingga? Sahari samalam. Jam, jam, jam. 23 jam, bara tingga? Sajam. Ni, ni, ni. Apo no ni galak? Sudah jam tu minik deh tong lai. Ah, 59 minik, bara tingga lai? Jan cameh lo ni lah bagai dah. Tingga saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Satatiak ka pai dunsanak, satatiak ka pulang bapak jo mandeh. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, mati, neraka menunggu Anda. Tu mukocok mukecen di media, Bapak Ibu. Jan urang mati, awak mati lo. Kini kan banyak tu urang mati, ah, mati lo, eh. Sumbayang ndak ado, surau pamandeh, mangaji ndak amuah, basadakah sampai di kayang kaja malapie. Amak inyo lo nan mati dulu. Cubo lalu kadus dipiliah pitih, Pak. Pitih karuak partamo Soekarno Hatta, masuak dia. Karuak sakali lai, ah, biru, masuak dia. Karuak lai, nampak urang mandagang ladiang. Sia ko ambalah. Urang mandagang ladiang saibu, eh. Ah, itu bantuak e tu nyo sampiliak. "Al-bakhilu la yadkhulul jannah," kato Rasulullah. Urang panceke tu sanak, urang pasampiliak ndak akan pernah mancium baunya surga. Urang nan partamo masuak sarugo tu takana ado wasiat. Nan partamo masuak sarugo, urang kayo pamurah. Urang kayo sampai di kayo, ndak akan masuak-masuak. Mancaliak je maleh awak, Pak. Caliak oto e Fortuner, kadai ameh sabalik pasa balai, kontrakan e Jakarta, Bandung, Medan ado. Ah, lain ado, ado sawik e, jadi baco lai. Sajak di Pasaman Barat sampai ka, kalau ka Dharmasraya, ladang sawik e. Tapi baa ka bantuak e nyo basadakah? Baa bantuak e ka manolong musajik di kampuang e? Didanga-danga dek awak di Pulau Maranti ko lah inyo nan paliang kayo je ko. Singgah awak di musajik kampuang e, aia dak ado di WC di kampuang. Ndak cimalu tu mantau, manga mantau nah ngidah e. Ka sampilik tu. Tingga awak di kampuang ajo. Ah, ko kampuang sano, kampuang nan lah kayo di Selat Panjang tu. Alah, payo ka musajik, tak ado lai. Sanio tu 400, ah, salang basadakah agak 400 jo dek ajo. Tibo di kampuang tu kayo, pai ka musajik awak caliak ko WC ndak bagayia, iko sagalo macam. Ah, salah ya, pangurus, ya, suruh awak ajo labai. Ah, ko pitih sajuta, tolong bali masin dap. Ah, nak muah lo. Hanyo nan tantu dek pitih tu tok bini e. Ah, punyo bini e sajak di siko, ah. Hameh bini tu lah balala sampai ka katiak. Iyo, bini eh, jan babaco lai. Samo jo rajo siko lah bagalang lo ko. Apo namo eh, bantuak antu, antu. Eh, ibu, bagalang ameh tu sekadar rancak je, Bu. Tapi kalau lah banyak bana bantuak Willy bantuak. Apo digalak dari lua? Iyo, bakalabihan bana. Ah, kalau untuak bini, yo, rumah batingkek, ameh bakilek-kilek, oto banyak. Ha, tapi caliak kampuang induak eh, sambal lado dimakan di rumah. Wah, angka tulan sonai. Ko bahayo, Bapak Ibu. Wahai sagalo parantau urang Minang, umumnyo sanak ambo sadonyo. Sakayo-kayo apo juo awak di rantau urang, Bapak, tidak terlepas daripado doa ibumu. Doa ayah ndak sampai, doa induak. Aduh, ya, sudah sumbayang aja mau. Aduh, ya Allah, ya Tuhan. Salamaikkanlah anak ambo di rantau urang, ya Allah, lapang razakinyo. Itu doa induak awaknyo. Ado pe pitih lapang razaki, bini dipagadang. Apo indak dunia ko? Kadang padusi ko kikir lah. Ah, sagalo punyo laki tu inyo nek mawai. Ah, salah eh, babaso. Iyo, arato eh, ndak itu, uni asiang-asiang je di uni pulo. Oh, panganai ka kida je, uni. Jadi, dua tu dek, ah, namo eh, galak lo. Iyo, ndak buliah, Ibu. Sakali-sakali ingek suami dah. Amak baa di kampuang. Lai bakirin, lai bagiah bali bareh. Ko ndak ado. Sajak nyo babini jo urang Kutaji mah tadi tu. Kampuang Singgiang, babini ka Kutaji. Alah, lah mamanam jadi Kutaji tu jadi tu. Cangko seperti ayam dapek ubi. Bini tu jadi kajo nyo siang malam. Ko induak marintis, Pak. Tingga di palak. Kadang makan, kadang indak. Ah, bini lah kayo, oto lah rancak. Sakali-sakali manelpon amak, "Ayuang, a kaba, Mak?" "Di ma, Wang?" "Awak rumah, Mak." "Mailah, Nak, Mak sakik." Aja weh, tunggu lu, Mak, bakecek ka bini wak lu, cek. Ah, ditembak yang dek patuih dah, weh. Minta izin dong ka bini dulu, apo ka diliek induak eh kampuang. Ndak setan doh, ka bini ndak setan, ka inyo ndak setan doh. Uni jan galak-galak ni. Ah. Bilo ambo sampai lai, Bapak Ibu, tu kini ambo sampai nyo. Eh, ibu cantik, ibu muda, ingek, suami wak tu walaupun bagaimanapun sayang ka awak, dia tetap milik orang tuanya. Ingek tu, Ibu. Tetap milik induak punyo. Dalam harato itu ado hak ibunya. Iko nyo diboikot dek sado alah. Ndak buliah ge pulang laki tu. Siko lah uda, kana jo pulang lai, bara pitih, kirim pitih lah, pulang uda, bara biaya. Bini katumpa. Bangih sudah. Kini lo sae masih dari ibu ya. Beko awak lah terlena dek kesenangan kemewahan di kampuang urang, ndak takana ibu dan bapak di rumah lai. Sansaro kito dunsanak. Kekayaan ko ndak ka manyadang e ko doh. Padona sanang urang kayo ko. Urang kayo jo urang bansaik samo nyo ko. Makan samo banyaknyo. Cewek o jotek kayo tu dah. Cewek talok makan sasukek deh. Ambo rumah makan samo banyak makan ambo nyo. Yo mano gitu ah. Etek kan masuak agak kayo itu, pado awak ye. Caliaklah dek awak ko tu lah pakai, oh, kadai je tabara-bara. Sawit ni pas ka Pakanbaru ado lo, kontrak ni sambuah. Tapi makan ambo samonyo di rumah, nah makan tadi. Takah tu ye pakai nasi dadar talua ye, weh. Iyo, tanyo lah urang rumah tu sono, ado lo, biaso we nyo. Kecuali urang mantang kayo mewah, ndak ado sama. Nah, kayo tu agak kuat tu, yo, ku je. Iyo, ambo makan situ tadi. Nah, jan awak terlena bana dek kekayaan. Nah, lah tu, jauah nah malalai tu. Tapi ingek tu ibu yo, jan sampai suami wak lupo ka induak, lupo awak maingek uda. Ko lah karayo lo uda, lah ka puaso lo uda, lah bakiriman amak. Indak nak ka dikiriman, cuma awak sabagai istri lah ado maingek. Ko indak dibuek e lupo laki tu ka induak e. Tah apo-apo nan dibaco e ka laki. Sahinggo lah gayo ari lah pulang puaso, ndak ado manelpon indak, apo tido indak itu. La ilaha illallah. Dek, urang di lua. Bantuak mangarati tu. Pakiak-pakiak nak katantuan. Lah, bapak-bapak, ibu-ibu, sidang jamaah yang sangat ambo hormati, umumnyo dunsanak ambo PKDP, sa, si KMR, segala macam yang hadir pada malam hari ini. Kalau benar menerapkan ukhuwah, menerapkan raso persaudaraan, menerapkan raso kekeluargaan, memang mentauladani Rasulullah, mulai hari ini, Bapak Ibu, pastikan kita tauladani kehidupan Rasulullah untuk mencapai apa? Fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Sebenarnya, Bapak Ibu, Islam itu mudah. Murah sabananyo. Dalam Islam itu, Bapak Ibu, diperintahkan kito mangarajokan nan disuruah Allah sado talok. Nan disuruah Allah tu karajoan sado talok, nan indak talok jan dikarajoan, mati juo. Contoh, sumbayang lai talok? Ah, karajoan. Puaso lai talok? Ah, karajoan. Basadakah lai talok? Karajoan. Naiak haji indak ado pitih lai talok? Ah, ndak usah karajoan. Jan dipaso lo naiak haji jo naiak, bagadai lo ampulai awak dulu. Iyo, nyo naiak haji jo naiak, nyo umrah lo naiak. Umrah namonyo ka makan ndak ado, ndak talok jan. Tapi kalau nan dilarang Allah, tinggalkan semuanya. Itu konsep. Kalau maningga tu kan ndak payah bana tu. Contoh ibu-ibu, nan paliang lamak dari tadi ko, kalau ibu-ibu ko kan bagunjiang kan? Iyo je lah. Nah, iyo. Ah, jan dikajuan lah. Kan maningga tu murah, murah. Nyo mangajuan ko nan payah. Awak kan kalau dapek bagunjiang, apolai kini, wah. Nyo lah mancaliak media, jo ungku-ungku bagunjiang tu boleh. Jadi, asa ungku langsung, wah. Ko nyo paja nan mariak-riak den tu, eh. Lansuang lo di-share di grup, eh. Ko paja mariak-riak malam ko, je. Nan pulai awak je kanai, eh, je. Awak patang ko pulai awak tu patuah lah ka awak. Sajak Muhammad Arif kamari lah mulai malawan nan pulai awak ka awak. Iyo, sabalun diagiah gaji, yo, pulai tu yo bana cokok kuciang macam ini, eh. Nampak bini tu lansuang tapulai anu, eh. Andi. Dek bini ko takuik lawan tu, ah. Ah, untuangnyo, ah. Kini ko rancak dek bagincu, cubo di rumah ni jauah bantuak iyo tu. Kini ko iyo kalau dipoles, sagalo macam lah, stick tu iyo. Apo urang barasiah, tapi ko di rumah labiah lah, bantuak kalang buai tu, eh. Ah, awak laki-laki mati ka takuik, awak takuik beko anu, beko siak lah ganti, eh, sambuah ganti, eh. Nampak dek urang barasiah lah, lah balapiah kini ko. Tigo sorang gai bini awak ni ko alun ka babaa lai. Inyo jo namuahnyo ko. Baik, Ibu, ko nikah laki Ibu ko cari ni buliah, Ibu. Ha, tu bantuak, eh, kan. Ndak ka buliah, kan, eh, tu baa carito urang nan ndak balaki tu, padiah ndak balaki. Eh, ka lamak dek awak, asal lah berbagi awak. Aduh, kawan awak mangando imbau. Tapi ndak ka mungkin, bana mungkin, oh, samo si Desi. Ah, kaba kawan. Nampak den ambo pulai kawan kan lah maningga lah 3 tahun. Tu baa, ampulai ambo lai, alhamdulillah, barasaki. Ah, kok baduo awak, Pak? Apalah ka masuak sarugo dulu tu. Nah, suami awak tu imbau. Dah. Ini ambo tuntuang ka awak nan rancak yo. Cubolah ndak nikmat beko iduik tu. Dah. Ah, tu Dewi, namo awak si Dewi ko? Ah, tu Wi, ceh. Anu dia udah. Si Desi tu dah anak e surang baru dah. Suami maningga. Kok nikah udah jo inyo baa? Baralah ka sanang ati kami mandanga. Tapi awak takkan pernah mangaluan itu urang tongko. Apalagi urang Minang. Awak ko pado mamadu dia lah, mangano tajang. Apa itu? Akhlak tidak mulia, salah berbagi awak. Alah, sanang bana iduik ko, indak nyo inyo dek emang ambe laki tu surang. Ah, beko tu lamo dapek panyakik. Ah, kameh lah kayo. Ah, ado lo mode macam cakau tu. Oh, di lua kan galak juo. Ah, jadi kalau baduo ya lah, suhe tu. Ah, suami stroke kan, ah, kau rumah ni, beko besar. Ah, kau indak, stroke, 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 kan. Ah, dah ibu-ibu ko nan cilako, Pak. Lah stroke awak, dah dicacuah dah lai. Dia aja lai. Allah tuo mambalah. Duduak aja rumah. Nyinyir. Ah, kecek laki. Aduh. Cegak lah deh, badan lambian kau. Ambo sampaian, Bapak Ibu, jan sampai terjadi seperti ini. Bukan ambo mandoa, ndak. Jan sampai model itu, beko, baik. Nah, kembali baliak. Karajokan nan disuruah Allah, sado talok. Garis bawah itu, nan talok. Nah, indak talok, jangan. Tapi kalau yang dilarang Allah, tinggalkan semuanya. Ambo raso meninggalkan tu mudah je, Bu. Patuik bingik, indak bingik awak, kan murah maningga nyo. Patuik bagunjiang, indak bagunjiang. Patuik mancilok. Ibu-ibu ko kan nan dicilok, eh. Apo ni, Bu, talok? Tahu ibu? Apo indak? Nan baleh mangaku tu je tu. Nyo cok mancilok harato punyo laki. Iyo, jo pusa-pusa dicilok, eh. Oh, model tu, Pak. Ha, apo ni duonyo lah laki, eh, kecek emak. Badoso, badoso lah. Ha, kok dapek baa tu, kok nyasa dapek pitih sajuta lah sako kamen, tapi kecek agaknyo. Dah, awak nyasa tadi dah dapek pitih sajuta, lah awak balian ka Subang. Tapi kecek agaknyo, waniang je nyo. Ha, maninggalkan yang salah bagaimana tu? Semuanya. Mangajakan yang disuruhkan Allah, sado talok. Nan talok karajokan. Tapi nan dilarang Allah, mari kita tinggalkan. Kenapa? Semua nanti akan bertanggung jawab di akhirat tu sana. Ndak ado nan indak ditanyo, ndak ado nan indak diliekkan, ndak ado nanti nan indak diakui. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, wa tukallimuna aidihim, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Kato Allah, suatu hari nanti, Yasin, ibu yang Yasin tahu Quran itu. Suatu hari nanti, mulutmu digombok, mulutmu dikunci. Tap, lakek sipaku tu. Iyo, kalau kini bisa diputa-puta. Uni bagunjiang madoh, coba kan. Uni mancilok, ado doh, ado basumpah dek ko doh. Putuih-putuih tangan dek ko doh, dek mambiak. Kini bisa model itu ni. Nanti di akhirat, iko dikunci, bah, lakek kukuo. Ah, wa tashhadu arjuluhum. Mangecek kaki jo tangan. Wa tukallimuna aidihim, dan kami perkata-katakan tangan mereka. Tangan ko mangecek, iyo ambo maambiak. Iyo ambo maawai bini senu tu, iyo ambo macek tangan ko. Kacek kaki, ayo awak nak bajalan mungkin mah, cek. Iyo. Po indak ko, tu laki-laki punyo karajo tu. Kalau urang padusi, baa ka bana, baa bana anu, eh, nyo tatahan. Kalau urang laki-laki ko kan indak. Tambah umat tu cukup tu sikit. Lihat tu juo nak bakilek kaniang, eh. Ambo tu malai mancaliak nan mudo, nan tuo mancaliak tadi. Nan mudo kan banyak saragam, malai mancaliak, ni roh, mancaliak je. Tuo. Ni lah 60, banyak personal caliak. Tapi nan umua 40, 45 tu lah caliak, kok lain tu, angku lah mudo-mudo, caliak. Lah, Bapak Ibu, nan di lua jo nan di dalam, umumnyo seluruh masyarakat Minang yang ado di Kepulauan Meranti Riau ini. Nah, jadi Bapak Ibu, nanti di akhirat semuanya akan dibuka. Semuanya akan bertanggung jawab. Semuanya akan diminta pertanggungjawabannya. Sagalo nan dimakan, sagalo nan diliek, sagalo nan dikatokan, sagalo nan didanga, semua yang Anda nikmati. Tsumma latus'alunna yauma idzin anin. Kemudian semua nikmat, semua yang diberikan oleh Allah akan diminta pertanggungjawaban. Awak diagiah Tuhan umua 70 tahun, kama baguno ane? Ndak ado doh tuanku, tu anu, main-main cik je, ha. Kini ka adiak-adiak ambo nan mudo-mudo yo, kalau nan umua 50 tahun kato ndak mungkin, 50 tahun kato. Nan umua 40, 35, mambana ambo, eh. Kalau sato awak bampok jo ape ko, itu urang paliang bodoh sakali. Kalau bakoa jaleh jo lawan awak jo. Jaleh lawan awak. Bisa parhitungan kartu kan, iyu bara sado alah. Ha, babi gadang bara, dimakan ge babi gadang. Jaleh, iyo kalau bakoa terus terang, Pak, ado lah nampak lawan awak. Tantu betong kartu baliak ge awak. Tapi kalau iko, Pak, iko ni lawan komputer. Paja Cino bawah ni lawan. Iyo, inyo jo komputer. Awak bali bete, jam sekian, jam 9 lah ado, bukan 1 ado lo. Jam 3 ko dolo malam. Limo kali sayo samalam pasang BT, Pak. Manang sakali, kalah tiok ari. Ko bini tahan dari makan, dak tahu urang. Anaknyo sekolah, ongkos ojek dak ado doh. Karajo di kampuang, manunjak sawit karajonyo. Abang polo ayu ya. La ilaha illallah. Jan ini di papadian laki uni main cito, main apo namo nan mambali kartu, mambali angko di HP ko, apo namo main? Main game apo? Kalau main game tu lain lagu tu. Main game. Apo namo tu ni? Main chip uni tantu lah uni. Ah, jadi generasi muda, adiak-adiak ambo yo, nan umua 40 tahun ka bawah lah, nan sedang marak-marak itu kini mabian pitih awak. Ansualah maningga ne. Kalau online ko awak jo kalah taruih tu nyo. Ndak ado ka manang ko doh ko. Ya, tapi kalau bakoa, badomino, main kikiu tu jaleh lawan awak urang nampak awak. Awak main kiu, kiu lapan nampak, kiu lapan inyo awak. Kiu sambilan jaleh dek awak. Bakoa putuih gantuang tantu dek awak. Makan babi, makan wajik, jaleh dek awak. Jaleh pandai tu. Lamah aja. Awak urang Piaman bakoa dak pandai, si malu. Ah, tapi kalau jo online, kalau jo media ko bangko, jaleh awak kalah. Awak sah kanai karajonyo, Bapak Ibu. Di ambo pemuda tu nan sadang bausaho mamantiang tulang di kampuang urang, jan lah diabihan pitih tu itu, rugi besar. Kok manang bana ndak ka manyadang? Cubolah, sajak di kampuang sampai kamari awak marantau, lai ado tadanga dek awak urang kayo dek bampok? Si anu tu sajak bampok lah kayo kini. Lah duo kapai sajak sato bampok. Lah ado tadanga dek awak? Nan tasuo sajak bampok, ai dek awak, bini tak carai. Tu je tu. Awak tatangkok narkoba, cilok ayam ko di kampuang siko, dicilok ko lah. Ado urang cilok di siko tu. Ni jan sasato lo cilok tu. Iyolah urang ampo-ampo tu. Di Bapak Ibu, kalau mentauladan ni Rasulullah, berkat Maulid Nabi ini, kalau sekadar untuk mandanga ceramah sajo Bapak Ibu, sudah Maulid Nabi, nak bajudi, bajudi juo, nan indak sumbayang, indak sumbayang juo, nan indak sadakah, indak sadakah juo, nan indak baka sapo, indak baka sapo juo. Mubazir awak Maulid Nabi. Mangaji jauah lah tongku diundang ka Piaman. Taik-taik siko lah undang lah tu. Awak ka takah itu je lah. Iyo jo jaleh, Bapak Ibu, ah. Lah payah maundang ustaz iko, ustaz itu, sagalo ustaz nan anu diundang. Ah, ustaz hantu, ustaz ubigi, yo diundang. Panek awak ni jo. Ayo takah itu aja. Indak lah sudah ceramah lah, aia ungku tu ceramah lah, tabosai-bosai, pauik je kalua. Lah, ah, tu nyo nan indak sumbayang, indak nyo sumbayang. Nan malawan ko suami, tetap jo malawan suami. Suami lawan e tu. Kicuah e tu. Kicuah tagak aja laki tu nyo. Bau pai je laki nyo lah, mulai chatting ka pacar tu. "Halo, assalamualaikum." Oh, ilah, ilah. Lunak gigi pado lidah jo laki urang. Cubo laki telepon, "Halo, assalamualaikum, di mana?" "Pasar." "Ya, ya, lupo dah, bali sate, sate." Kalau laki telepon tu gaya, "Bali sate, sate tu dah sate." Sate jo, sate Padang jo Uyuang tu bali ya. Sate sia lo ko tu? Jo Sarul, sate Sarul tu je, ndak ado, ndak usah badagiang, kuah je bali. Kuah paralu makan sasi, awak bansaik mah. Kuah sate bali makan sasi. Tu gaya bahasa kalau suami nelpon. Tapi kalau mantan, paja kawan nan kenal dia nelpon, ayo bana lu. "Halo, assalamualaikum." Ilah, lunak sangaik lidah pado gigi. "Di ma, Bang?" Apo ko suara telepon? Anda antu aja lah. Apo ni galang-galang? Tabukak cuki mungkin, tahu je kue. Tuangku badoso lo, badoso besar. Tu urang padusi nyo karajo, urang laki-laki ndak ado tu doh. Namo dia tu. Bilo, ni jan duo-duo lai. Kami laki paling ape, kami ape tu lalit inyo. Nah, Android tu kan awak, awak padusi. Kami laki-laki ndak ado, nah, pandai ndak kami Android tu doh. Ah, deh, itu tu duo lah kami. Iko ape tu ditelepon urang aja, murah doh tu mereka. Ah. Urang padusi-padusi lah, ape kadang-kadang ape. Tu kuno deh tu. Ah, udah, bisuak ko tuka HP bini awak lai. Agiah HP aluih tu lai. Ko HP ko, ah, pado nelpon paja tu jo, eh. Iko laki jo dikunci HP. Tibo rumah laki, ah, langsuang tuka kode HP. Ndak bisa lo laki mambukak, oi, urang laki-laki, HP bini awak tu pacian kunci, eh. Ko indak HP bini ndak bisa dek bukak. Bini namo itu ndak pandai bukak. HP bini wak ko, wak surang nan buka, dibukak dek wak HP, dicaliak. Jo sia telepon tadi ko, jam 3 tadi ko, laju bini ko telepon dia. Eh, ko ndak HP kunci, kode HP tu tuka tu hari. Ini tu kalau kode, bisuak lai lo simbol HP lai. Asa nah itu, kalau bakunci tu HP ka polisi ko jo, tando awak dikicuah tu apo-apo. Jan picayo deh. Oh, indak ni, laku lah. Ayo, santiang jo je tu. Ayo, bopek juo, baa rasaki ndak ambo banyak, baa iduik susah. Baa ndak ka susah iduik mode tu, karajo laki nan dikicuah. Manggaleh ndak ka banyak, pitih urang bae ko. Bausaho ndak ka naiak, asalkan suami anda kalau berdosa dengan suami anda. Tapi kalau kami laki-laki, ah, tu biaso jo tu nyo. Ndak adil ni? Ah, ndak adil ndak nah. Dia pulang baliak laki-laki walaupun padusi, asalkan model itu tetap badoso besar. Kan sanang hati uni tu, ye? Ah, jadi bubuek sudah boleh ndak? Ndak. Kalau kayak gitu, ndak. Astagfirullahalazim. Bapak-bapak, ibu-ibu, nan di lua jo nan di dalam, umumnyo seluruh masyarakat PKDP, anak-anak Minang, anak Piaman nan ado di Kepulauan Meranti, Selat Panjang, Riau. Nah, kini kita lanjutkan, Bapak Ibu. Rasulullah berumur 25 tahun, dipinang dek Khadijah. Ni, Bu, catatannya. Khadijah yang meminang Muhammad. Indak salah urang Piaman ko doh, Pak, urang padusi mananyo laki-laki. Jan awak amuah dikicuah urang sudah ko. Pai awak sudah iye, cecek awak sudah iye kan. Awak Piaman babali-bali gai, kecek. Ndak babali doh urang, kami di Pariaman itu, ka urang sumando tu bamodalan. Nah, samo urang sas tu doh. Dimodalan agak 100 juta. Kok ndak, ha, tu, urang laki-laki babali, samo jo kabau. Malah malatuih muncuang mangecek. Kabau baa caro urang Piaman. Ndak model itu bana, ambiak positifnya. Kenapa orang perempuan diagiahnyo uang japuik minantu tu, supayo minantunyo bertanggung jawab penuh di atas istrinyo nanti. Ah, diagiah modal. Cubo kini tukang panjek jo tu buah 30 juta. Yo tukang panjek kambia jo, wah, anu lah 30 juta jo. Kalau model ambo ko lah biaso tu yo, Pak. Tapi ambo ndak lo amuah ni doh, Bu. Ambo lah kadaluarsa lah tuo, Pak, ko. Ah, nan mudo-mudo, kalau urang Piaman, alai barasaki di mananti ko nyo. Ah, ditanyo dek urang Piaman minimal 50 juta. Nah, jadi, lai sunnah, sunnah, sunnah. Nabi Muhammad tu, sia yang nandak nikah dinyo? Khadijah yang nandak nikah dinyo. Ah, panjang lo sejarah tu, Bapak Ibu. Mako ka dapek dek Khadijah. Nabi Muhammad indak tahu-tahu gitu dah. Cuma Khadijah ko nyo caliak Muhammad tu kan mungkin gagah, rancak, rancak jo kan. Nyo jadi anak buah, eh. Akhirnyo batitigo dek paja. Jadi anak buah nikah jo anak buah. Khadijah nikah jo anak buah, eh, nyo dak ado laki-laki lah maningga. Awak indak, anak buah gagah, bacaliak jo laki, selingkuh jo anak buah. Aja setan baja, eh. Lah mulia ni, Ibu. Ah, kok ndak, matian laki wak lu. Ah, iyo, Pak. Baca, iyo, kok baca dari awak, misalnyo. Eh, kok indak, dia baselingkuh jo anak buah, eh. Alah, nikah jo anak buah, kok laki, lah, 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 lah. Mancecebe laki, jadi. Lah, lah, dia Bapak Ibu yang berhormati. Umur 25 tahun, Khadijah umur 40 tahun, resmi suami istri. Ndak lama kemudian, Bapak Ibu, Rasulullah meningkat umur 40 tahun. Turun hidayah, Nabi uzlah. Uzlah tu bahaso awak e, Bapak, batapa je. Mensunyikan diri. Kemana? Ke Gua Hira. Gua Hira tu bagi urang dalam umrah, ado tu dibawa dek leader travel ka Gua Hira. Gua Hira tu, Bapak Ibu, tinggi bana tu. Tibo di ateh tu, bang, kito kaluar sudah. Nabi di situ semedi lah bahaso kini, alah bahaso kini tu. Dan dia zikir dan ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, mailangkan alam ini, mailangkan dek aneko nan banyak ini, manyatokan yang ado di hatinyo hanyo la ilaha. 17 Ramadan. Waktu itu umur Nabi pas 40 tahun, turun surat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra, baca Muhammad. Tapi kaji ndak kini doh, Bu. Nanti wakatu nuzulul Quran dibaca ustaz. Cepat cerita, Bapak Ibu, Rasulullah umur 40 tahun resmi menjadi Rasulullah dan resmi Al-Quran diturunkan di Gua Hira 17 Ramadan. Nah, setelah Nabi resmi menjadi Rasul, Nabi terang-terangan mengajak manusia, mengajak keluarga untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, meninggalkan maksiat, meninggalkan kesyirikan. Wahai umat, mari kita katakan Muhammad, Allah Ahad, Qul huwallahu, Allahu, lam yalid walam yakul lahu kufuwan. Muhammad, katakan kepada umat engkau bahwa Tuhan sajo yang ada. Ini tauhid, Bapak Ibu. Kok ndak talok di utak awak ni, Bu? Tuhan je nan adonyo, Bu. Ko urang ko ndak ado bantuak urang aja kan. Ndak talok di utak awak tu, Bu. Tu kaji tasawuf, Bapak Ibu. Mantiadokan wujud diri, manyatokan wujud Allah. Yang ado hanyo Allah. Terus yang banyak ini ko, langit, bumi, aras, kursi, orang, binatang, tumbuh-tumbuhan ini apa? Itu semualah fatamorgana. Bantuak ado, nan sabana indak ado. Yang sabana ado, Allah. Baa caro awak tahu tu ko? Kaji, minta kaji ka guru masing-masing. Cari kaji minimal, kaji dahulu diri anda. Man arafa nafsahu, labiah na wakatu, Bapak Ibu. Apo nan alun diuni ko? Patang mau ngaji sajam, ini sajam saparampek, Bapak Ibu. Nah, pi dialah, Bapak Ibu. Sedikit lagi. Nah, barang siapa kenal dengan dirinya, diri awak ko, kalau tantu di awak sia nan sabana diri awak, sabananyo awak kenal dengan Tuhan awak. Jadi, kaji tasawuf itu kaji diri dulu. Sia awak sabananyo. Kalau dalam tarekat, tu namonyo a'yan karajiah, tubuah nan kasa. Urang Singgiang lai ngaji tu ni, urang Kota Jiri lai ngaji tu ni. Nah, urang Bualuang, sadoe urang Piaman biaso mangaji tu. Tak ko dah lai di rantau, ko nak tahu ko dah. Awak lah sibuk mancari pitih jo siko. Lah jago lah pitih, lah jago lah pitih. Lah nak takana kaji dah, ha, tu mati. Nyo ka sudah lai mati juo jago bantuak ko. Ha, tu ya. Lagi dikit-dikit sudah lah. Otak pitih ka pitih, pitih ka pitih, harato ka harato, ndak do pernah mangana iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Nah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, katakan Muhammad, Allah saja yang ada. Cari kaji jo guru awak, baa nan sabananyo, kalau Tuhan je nan ado, awak nan banyak ko baa caroe. Tu kaji jo guru anda, ndak lo kini ambo sampaikan doh, Bapak Ibu. Setelah itu, Bapak Ibu, umur 51 tahun, Rasulullah diangkat ke langit, namanya Isra wal Mi'raj. Dapek perintah sumbayang 50 kali sahari. Nanti kito kaji wakatu Isra Mi'raj, Bapak Ibu. Dan sumbayang itu sampai hari ini jadi pakaian iduik di awak nan urang. Tu agak kareh tu, Bu. Nan indak urang ndak paralu sumbayang, Pak. Uni lai sumbayang tadi? Ah, tando uni urang. Tu baa lo kaji tu dah lahir jo. Oh, sarantak datang ka pulang, sangguik ka pulang, bisuak jam 9 pagi ambo barangkek Pakanbaru lai, Bapak Ibu. Taruih ka Padang lai. Ya, baik. Apo di uni lai ko? Awak ni lawan-lawan eh. Nyo urang Kutaji tu nyo tu. Nah, boleh Bapak Ibu. Ya, jadi Bapak Ibu yang berhormati, solat. Ini tando umat Muhammad. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sumbayang tando orang beragama Islam. Barang siapa yang solat, berarti Islam. Barang siapa yang tidak solat, berarti tidak beragama Islam, Bapak Ibu. Ko kini banyak doh sanak ambo ndak sumbayang, ndak baa je taraso dek e. Lamak jo galak e, sumbayang ndak doh. Makan pagi teh talua lo dilumui duo talua e. Awak talua awak duo ko je. Duo talua e dimakan e. Yo, subuah ado sato tu lah. Talua tu lo makiak-makiak kan yo. Wah, ngaden lo makan mayang ndak ado urang lo cek talua. Talua ko pandai lo kecek. Lalu talua duo sajo. Baa sabananyo ko tahu ko? Makan, minum, rasaki, sagalo macam diberi oleh Allah tanpa terputus. Tapi kenapa tok Tuhan ndak disambah? Di ma salah Tuhan? Apo nan indak diagiah Tuhan? Caliak Bapak Ibu, apapun yang paling kito pagunoan di dunia ini, itu yang paling mudah didapat. Cubolah, ma nan paguno dek awak ameh pado bareh? Oi, sagalo dunsanak, ma nan paguno bareh pado ameh? Ah, bareh paguno kan? Ah, ma nan payah dapek bareh pado ameh? Ma nan payah? Ameh payah nak, Bu, nak? Pado nan paguno dek awak kan bareh kan? Bialah ameh tu payah dapek kan? Ameh tu dek awak dah, ndak basobok jo ameh satahun dah bareh. Ah, murah dapek bareh. Ma nan paguno bareh pado aia dek awak? Paguno aia. Ah, ma nan maha ameh pado aia, eh, bareh pado aia? Maha bareh. Tanya ka ciek lai. Ma nan paguno aia dek awak pado angin oksigen? Paguno angin kan? Ah, ma nan payah dapek angin pado dapek bareh? Payah dapek bareh. Kalau angin, siko ado angin. Beko pi ka kamar ado angin. Manjek kambia awak angin ado ateh kambia. Iyo, kalau bareh ado ateh kambia. Ah, jadi apa yang lebih kita butuhkan, Bapak Ibu, itu yang paling dimudahkan Allah mandapek. Tu tando Tuhan. Kalau awak, nan ma nan paguno dek urang tu maha, po indak awak. Po nan paling paguno dek urang ini sagu, di ma sagu? A nan paguno dek urang tu maha. Kalau Allah ndak, apa yang dibutuhkan umat, apa yang paling paguno dek umat, itu yang paling murah dapek, Pak. Tu kasih sayang Tuhan ka awak. Tapi masalah sumbayang banyak kini masyarakat nan malai bana. Baa malai sumbayang, ndak ado dapek apo-apo sumbayang tu, Ungku. Patang awak lah sumbayang tu, Ungku, gak ko jo bansaik awak di Ungkunyo. Patang lah sumbayang tu, Ungku, awak gak ko jo iduiknyo. Ha, kini pado Ungku, ekonomi payah, awak manggaleh nak jua bali lo, Ungku. Urang bali online je, online lo awak. Tu caro, eh. Iyo, caliak di pasa, apo tibo dek John tadi, ndak ado lo. Lah sajam baru duduak di kadai, ado urang jua bali, cak lah. Kama lah urang pi mambali kat ni. Ambo mintak deh. Ah, guntiang ko kain ko jua, bajua je lah. Nah, ambo mambali tu, ambo bali lai. Ambo mintak je lah. Ndak lah mintak, iyo lah bagian yang mampu. Kalau mintak lamah lah, bunyi baik tu. Inyo je di guntiang nak buah kan. Apo cak namo lah, mau pulang lah. Pamato ambo lah mau pang jadi. Ah, cari lo tukang jahit siko. Oh, kampuang tu upah jahit maha pado bali dasar, eh. Dasar pulo sameter upah jahit. Kalau baju ambo ko upah jahit nak modal tu ilmu, muato itu upah jahit. Ya, samo baju ibu ko 30 ribu je ko, men. Ah, jadi, paparasian awak ni, Bu, manggaleh awak di pasa, ndak jua bali. Kenapa? Urang lah online, Bu. Baju-baju kami sendiri, Bu, tu 80, 60. Awak mambukak di balai, 120 jua. Bilo dibali urang? Tu parasian ibu-ibu nan manggaleh pakaian kini tu. Urang manggaleh ameh jo ado online tu nak. Ado urang bali ameh online. Urang bali ameh online tu ameh pun ado. Ah, nampak ado urang manggaleh ameh online. Urang manggaleh saku aman jo tu. Ado jo lah 2 meter dalam saku. Ah, John tu sakunyo awak je caliak. Apo ka dapek urang ngango nanti. John pandai saku awak ngango je kan. Yo tanam saku. Ah, lah, ini Bapak Ibu, kini sarantak dagang ka pulang, sarangguik tabu di maliang, mentauladan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi umat yang bermanfaat. Pastikan sudah mulai Nabi gua, kalau ado dunsanak nan indak sumbayang, sumbayang lai gua. Apo nak ka awak bawo ka akhirat? Pitih wak, kayo wak, ndak ka bisa dibawo. Awak tanah awak sakali ndak bisa. Pitih awak ameh wak bagai ungku kini tu ameh lah satu ameh tu buah. Itulah 2 kilo ameh wak ndak bisa dibawo. Kalau lai ado amal saleh, lai ado amal yang dibuek, insya Allah ikhlas karano Allah Taala, nyampang dan tibo nan mampunyo manjapuik, tibo nan mananam mancabuik, berpulang kito ka rahmatullah, ado amal saleh. Kok ndak barangkek kosong kapak kito dunsanak. Anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian indak ado bagu. Kok tibo kubua manyasa dulu urang, tibo di kubua, Tuhan, baliakan ka dunia liak Tuhan. Babaliak jadi landeh tibo di lua baliak. Lai bisa dek Tuhan mambaliak awak? Bisa. Mana bisa mambaliak, murah bana itu mambaliak awak ka dunia ni. Ah, jadi babi. Kadang tenjak, basobok lo babi tenjak di urang. Si anu jadi babi, kali tenjak. Iyo. Ah, bamimpi lo jo awak tu, minta ayam ko sikua ni. Ado bamimpi jo si anu urang, si anu lah maningga, patang jo gindo. Bamimpi jo awak jo minta ayam sikua. Jadi limau lah. Ah, beredar fitnah itu gindo jadi limau. Sabananyo ndak ado tu, Bapak Ibu, tu bilih punyo karajo tu nyo. Nah, lah, di Bapak Ibu, mari dirikan salat. Kenapa tu? Salat tiangnya agama, tanduak beragama Islam. Sumbayang. Kenapa, Ngku? Sumbayang salah satu ibadah yang menghubungkan Anda dengan Allah. Salat itu artinya berhubungan. Kalau salawat berhubungan dengan Rasulullah, kalau salawat berhubungan dengan Allah, dengan Rasulullah. Kalau salat berhubungan dengan Allah, kalau silaturahmi berhubungan dengan manusia. Sehingga awak dapek sanak awak, sehingga dapek ipa awak. Angku lamang kini ko, Bu. Ko ndak caliak ipa ko. Ah, caliak mintuo awak, angkuik songgiang ayam. Ko caliak mintuo lenggang kini. Angkuik ayam mintak lo bali, eh. Angkuik ayam sikua. Oh, lamang tigo batang. Angkuik cucu anak aja. Pulang dek nenek pitih. Barang dek nenek ang pitih. Mau pulang lagi. Ayam aja ikut lah satu yang wah. Kalau kalah tu nya ndak usah tam mintuo bagi nasi lain. Aha, gitu. Ndak ikhlas semua. Ah, nyo balabiah no, ne modal itu deh, kira betul sanang hati. Nah, Bapak Ibu yang berhormati, mari kita simpulkan. Pastikan berkat Maulid Nabi ini, akhlakul karimah, mari yang disuruh oleh Allah kita karajoan saro talok, nan dilarang oleh Allah kita tinggalkan semuanya. Insya Allah kita fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Yang kedua, para ibu-ibu muda, ibu-ibu matah, hati-hati, jan sampai badoso ka suami. Tidak akan pernah seorang wanita masuk surga sebelum suaminya reda. Maaf ibu-ibu, kalau ibu alun kawin, sarugo ibu talatak di talapak kaki orang tua. Tapi kalau lah kawin ibu-ibu, surgamu terletak di telapak kaki suamimu. Iko bersih maaf-maaf, Bu, ya. Dosa besar, haram masuk surga kalau suami tidak reda. Baa ka baa cari redo suami. Tuangku, suami wak tu ndak sumbayang, kuatir lah, nyo ndak sumbayang, ndak paralu lah. Nan jaleh jan sampai dibuek nan ndak diredainyo. Lah, doh. Titik. Ndak ado anu, ndak ado anu, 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 doh. Ndak buliah. Iko kadang-kadang urang ninggo laki ingek, eh. Bilo lah pandai mancari pitih lah, banyak pitih pado awak, awak dah tu, eh. Ko mode induak piaman ko ni. Iyo lah manggaleh lo sorang bagati, pitih jo lah pakai rekening lo, ciek. Ah, awak diagak ni lai. Kama dah pasa ko timbul ibu jokok. Mati dah ni, ibu dapek suria duo batang. Alah, bawa ka mencit ge lai, pitih dipacik deh, paja. Alah, lama iduang aja deh tu, balik awak nak noleh dah. Ya, inyo memang ngaleh. Ah, leh, leh, Bu, kalau ndak reda suami, jangan pernah mencium surga. Beko ka masuak surga, mambau nan surga ajo ndak ka mungkin, Ustaz yang hormati. Ini termasuk Bapak Ibu, namo sampai yang kuat kini, sabab mau tahu, Pak, di mana-mana banyak rumah tangga ko rusak gara-gara HP, gara-gara perselingkuhan zaman kini, Bapak Ibu. Apalagi ekonomi sedang morak-marik begini, Bapak Ibu. Hati-hati, sasampik-sampik balai, sapayah-payah iduik awak, tolong nan Allah jangan dilupakan. Susah iduik di kampung, payah ekonomi tu, biar aja. Roda ko memang ndak di ateh taruih roda sanak, kadang-kadang di bawah lo roda ko jo. Ndak kayo jo awak tu, Bu, ndak banyak jo pitih awak taruih tu, ndak berhasil jo suami awak taruih tu. Kadang-kadang suami awak tu ado lo ndak berhasil, kadang-kadang ado lo rugi. Di sikolah taunyo kito bahwa semuanya ado yang mengendalikan, bahwa semuanya ado aturannya, bahwa semuanya menurut kodrat dan iradat la ilaha. Terakhir, kaji kito tadi, salat memang harus ditekankan. Siapapun kita, di mana saja berada, pastikan sumbayang limo kali sahari samalam. Kalau ndak sumbayang, baa tongko, manyumpah langik jo bumi. Langik dijujuang, bumi dipijak. Tiok awak pijak dapek sumpah awak, saudara. Kalau sumbayang ndak dikarajoan. Tapi kok jaleh lo awak indak tahu ndak baa lo doh. Baa ndak sumbayang ni ndak tahu den doh. Baa ndak tantu, ndak tantu den sumbayang tu doh. Agamo ni ndak tahu lo den doh. Ya, ndak tantu lo agamo, tele saja. Nah, silakan ndak sumbayang. Ndak tantu cik Allah dek lo lain. Sumbayang tantu dek lo. Agamo tantu dek lo. Ah, makan tantu dek. Pitih tantu dek. Nah, hati-hati Bapak Ibu. Nah, jadi berkat Maulidur Rasul, berkat Maulid Nabi ini, semoga kita mendapatkan syafaat Rasulullah. Amin ya rabbal. Barakat Maulid Nabi ini, semoga akhlak kita menjadi akhlak yang mulia dan mengikuti Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakat Maulid Nabi, namonyo ndak sumbayang, sumbayang lalai. Mano yang ndak bakasapoan badunsanak, batetangga, bakasapoan lalai. Hubungkan silaturahmi anda, insya Allah diredai oleh Allah, diredai oleh Rasulullah, diredai di dunia ini, diredai sampai akhirat. Walhasil, salamaik awak andaknyo di dunia ini, salamaik awak sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kaji kito malam ado bagantuang, kalau ado urang sasi basiko, ado kaji malam tadi, sabalun mati, agiahan doso. Kan itu malam tadi ambo sampaikan di sini, urang PKDP, urang satuan urang tibo, doso di ateh dunia ko, Pak, kalau di PKDP di SAS, kalau di Meranti ko, Pak, doso tigo nyo, Ibu. Kalau di sinan tu ampek jo. Siko tigo, nampak lah masih caliak bana ni, tigo doso siko. Sia nan takana dek ko lah. Nan partamo sakali ambo sampaian malam tadi, doso tubuah. Namo doso tubuah tu malam ambo sampaikan, pa di ateh pa, siak di ateh siak, pa. Masih takana kan? Nan kaduo doso nyawa, doso nyawa sin bawah si, ra bawah riak si. Nan katigo dosa hati, dosa hati mim dapan mu, nun ateh na, pa ya bawah piak, munafik. Fasik itu apa? Tahu lai bakarajoan. Bara banyak urang kini di bawah tu nan fasik. Tamasuak suami awak itu. Nyo tahu sumbayang tu wajib, nyo ndak sumbayang lah. Ah, jan lalok juo inyo tu. Ko barek kaji ko. Iyo. Kini kan patang Akaik malam Sinayan ko, kuncian pintu beko. Awak ka manyunah, ndak ado sunah-sunah ado dah. Udah ndak sumbayang, jan lalok-lalok jo awak ai. Tantu dah, yo, tantu raso deh. Ko indak, awak ndak sumbayang dah sama anu, ko. Galak. Ah, jadi ibu, kalau ingin awak apo yang diredoi Allah, kalau suami ndak sumbayang tu sabananyo hukum itu, Bu. Jan sampai lalok ajo inyo. Minimal sumbayang duo kali saminggu dulu, Bang. Patang Kamih sumbayang, ya, Pak? Ah, kecek, di ko sumbayang, ya. Ah, nampak di ko sumbayang, wah, Allahu Akbar, ya, sumbayang, ya. Nah, kali jo namo itu. Nah, di Bapak Ibu, tahu lai bakarajo indak, karajo fasik. Yang kaduo tadi, tangko syirik. Yang dikatakan syirik, ado pulo taraso dinyo nan bakuaso lain dari Allah. Tu syirik tu, Bapak Ibu. Siriak duo, ado siriak jali, ado siriak kapi. Kalau siriak jali ko, ah, tu nan manyambah patuang, nan manyambah tapetekong tu, ah, tu jaleh jali tu, nyato nan disambahnyo lain daripado Allah. Ndak ado awak tu, insya Allah urang Minangkabau ndak ada kecuali yang murtad. Yang kaduo siriak kapi, apo namonyo, Pak? Siriak kapi ko tersembunyi. Ha, den, asa lai. Babuah jo sawit den kuah, karet den kuah. Itu siriknyo sirik apa? Siriak kafi, tersembunyi sakik itu. Ndak nampak di urang bagitu, ah. Tapi inyo maraso ada yang berkuasa lain dari la ilaha illallah. Yang terakhir, dosa hati. Apo nan payah, Pak? Dosa hati tu mim dapan mu, nun dateh na, pa ya bawah piak, muna. Iyo dimuncuang indak. Kini yo jadwal ko iyo je yo. Ah, beko tigo dilapor jo indo, alah lain lo kecek tu. Kini basamo iyo jo, rapek, sabananyo iyo suai, iyo suai. Setuju, setuju. Ah, beko lah tibo di kadai, tibo lua ajo lah, batuka lo kecek lai. Itu namonyo urang munafiak, manis di muluik, indak di ati. Kapindiang di biliak dindiang, kapasan di biliak papan, manuhuak kawan sairiang, mangguntiang di dalam. Hati-hati jo urang munafiak tu, Pak. Nyo musang ko, Pak, tapi bulu ayam. Kecewa ko ayam, kuri musang paja. Kecewa ko yo kawan awak, jo kiro, awak dicucuak. Di muko yo, adinda, adinda, pas ulu lah adinda. Ba adinda ni sesek sajo. Anak-anak ke ba kini. Yo, pada lamak tu ye. Ah, beko mulai pisahnyo, alah, li ado jo borok awak, li ado jo kesalahan awak dibaco sadolah. Ah, tu munafiak urang tu. Kalau bajanji mungkin je tu. Kalau dipicayo jo kianat, mudah-mudahan di awak dak ado. Kawan dak ado tu dak? Sakali lai lah. Nah, ini, hati-hati dengan orang fasik, hati-hati dengan orang munafik, hati-hati dengan orang syirik. Semoga kalau dosa ini sudah terhindarkan, insya Allah barasiah awak lahia jo batin. Silakan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga salamat awak di dunia andaknyo, salamat sampai akhirat. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tunang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuangkan ayat dosanak, nan di lua, nan di dalam, walaupun bagara-gara, ambo minta